Suwe, HP gua pakai cemplung air lagi, jadi mati dah. Oh iya, gua bawa ke tempat servis temen gua aja kali ya. Bawa dah. Gue baru beli HP, kredit 12 bulan. Tapi belum ada lagunya nih. Ntar gue isi aja lagunya di pasar malam. Jo, sini lu. Kenapa, Bang? Sini. Ini Bang, gua benerin HP. Oh, lu mau benerin HP? Emang HP lu nggak benar? HP gua kecemplung air barusan. HP lu kecemplung air. Terus? Terus gimana, Bang? Ya lu terus mau kemana? Kan gua bilang mau benerin HP, Bang. Oh ya udah. Terus lu ngapain di sini? Kan tadi lu manggil gua. Kagak. Emang gua manggil lu? Di apa lu? Apa? Lagian handphone lu cemplungin ke air. Ikan lu cemplungin ke air demen. Kalau handphone lu cemplungin ke air ya koslet. Bang, bang, bang. Kenapa? Si Bang, numpang nanya. Saya mau ngirim paket nih. Tahu alamatnya Anjo di mana ya? Siapa? Anjo. Anto. Anjo, Bang. Oh, ya, gua tahu. Tuh rumahnya. Ada gang belok kanan. Belok kanan nih, Bang. Bareng deh. Sekalian gua pulang, gua kasih unjuk lu. Oh, iya. Sekalian gua mau berak. Ya dah. Lega, euy, habis berak. Wah, ngantuk. Tiduran dulu ah. Set dah, Bang Jupri. Kirain siapa? Tidur sambil ngiler gitu lagi. Aduh. Udah punya bini, punya anak. Orang mau nyari kerjaan kek, malah molor aja. Udah bininya dua lagi. Aduh. Ampun, gua mah dah. Beh, mampus tuh, makan tuh ketek gua. Buset tuh, Bang. Bau bener ketek lu, Bang. Kenyang kan lu? Bau tiang listrik, Bang. Ketek lu. Lagian ngapa lu mengkrem tadi? Pakai bahas-bahas bini gua ada dua. Gua kira lu nggak denger, Bang. Dengar gua, kuping gua sakti. Buh, sakti. Keras sakti. Lagian lu, Riz, ngapa usil aja sama gua? Gua mau tidur, mau bangun, itu kan urusan gua. Ya Bang, maaf, ya elah gitu aja baper lu, Bang. Baper apaan tuh? Ah, dasar orang tua, nggak tahu baper. kabar selanjutnya. Iya, Mbak. Suwe, gua belum nerima barang malah dikata udah nerima barang gua. Dasar kurir sialan. Kenapa lu, Jo? Mukanya kesel bener. Ini, Riz, gua masa beli barang di online shop hilang barang gua. Lah, hilang di mana? Jadi tuh gua beli, terus gua cek pemesanannya. Katanya barangnya diterima. Bingungnya tuh pakai nama gua penerimanya. Padahal gua belum nerima apa-apa. Waduh, gawat dong. Lapor aja ke CS-nya. Udah gua lapor, katanya lagi dicek. Yaudah dah, gua mau pergi dulu. Gua mau main dingdong ya. Jadi, Riz. Kirim paket atas nama Siti Inayah. Ah iya bener, rumahnya di mari. Ya, Bang ya. Bang, tadi dulu. Gue mau nanya, kemarin lu kirim paket ke gang sini gak? Kalau ke gang sini kagak, tapi gang sebelah iya, Bang. Gang sebelah mana? Itu, Bang, yang samping gedung. Kirim apaan? Kalau nggak salah sih, saya lihat keterangannya HP, Bang. HP. Penerimanya siapa? Ingat gak lu? Ingat, Bang. Siapa? Apa ya? Ah, tadi lu bilang ingat. Apa gue jadi lupa gini ya? Nah, kalau nggak salah namanya Jajo gitu, Bang. Anjo. Nah, Anjo, Katro kan namanya. Itu nama gua, setan. Jadi kemarin dia, Bang, yang ngasih tahu alamatnya. Iya, Bang. Ngapain lu datang-datang nunjuk-nunjuk gua? Bang, lu kemarin ketemu dia kan? Iya. Lu kurir yang kemarin kan? Iya, Bang. Iya, Bang. Dia kemarin nanya alamat sama lu. Dia bawa paket gua. Kenapa lu ngasih nyetor sama orang lain? Kirim ke lu. Orang dia nanyanya ke Marcianto. Anto, saya nanya alamat Anjo, Bang. Masa sih? Gue kok dengarnya Anto. Saya jelas ngomongnya Anjo. Ah, lagian lu nanyanya pas gua lagi dengerin lagu. Ya, jadi gua nggak denger. Aduh, berarti lu kemarin ngasih nyetor ke rumah si Anto, Bang? Iya. Jadi dah, gua cek ke rumah si Anto dulu. Di sono. Ya udah, Bang ya, ini kan urusan udah kelar ya. Saya mau pamit lagi nih, mau ngirim barang lagi ya. Dari sono, Ki. Repotin aja lo. Assalamualaikum. Salam. Suwe, mana paket tadi bawa si Anto? Si Anto ditugasin keluar negeri lagi. Mana baru balik habis tahun baru. Ah, parah. Ini gara-gara Bang Jupri nih. Dikata gua takut kali marahin orang tua. Kayak gua marahin nih orang. Bang, mana nih Bang Jupri?